Já, eins og við vorum að tala um föstudaginn, þá er að mörgu að huga þegar kemur öryggi og þegar við erum með svona, hérna, vefforrit. Dulkóðun eftir því, og ég er alls enginn sérfræðingur í henni, ég er bara vesall vefforritari, en þá dulkóðun er þetta bara að við tökum einhver gögn, við kerjum í gegnum eitthvað fall sem að breytir þeim þannig að þau eru ekki lesanleg og svo höfum við eitthvað annað fall þess að geta lesið þau tilbaka. Og þá eru það þessi symmetric og asymmetrical dulkóðun og allt það og eins og með svo margt annað út frá dulkóðun er mjög flókið verkefni þannig að við notum bara við eitthvað tröst forritasöfn, hvað sem við stillum við rétt og þess að þar. Og svona alltaf dulkóðun einu sér er ekkert svona eitthvað end all be all lausn á öllum vandamálum sem við eigum við. Alltaf oft á tíðum er bara mjög öll að eiga við fólk. Stöður tölunar. Síðan er PKI sem er þetta Public Key Infrastruktúr sem er það sem að leifir okkur að eiga örugg samskipti á óöruggu neti og geta sannreynt það að þú sérst að tala við vefþjón sem er virkilega í alvörunni hi.is vefþjónin í staðið fyrir að vera bara eitthvað sem einhver vonduræðileg er búin að setja upp til þess að valda einhverjum vandræðum. Og þá þetta er einn gangi upp, þá þurfum við alltaf að hafa í grunninn eitthvað traust. Traustið verður ekki til bara út úr engu og það traust sem við höfum hann í grunninn eru þessi Certificate Authority eða K sem að gefa út lykla eða skilríki fyrir aðila. Og þá bara út af því að einhver aðili fékk útgefið skilríki yfirleitt þegar það kemur að vefforritum frá einhverju svona K-i, þá implicitly treystum við þeim. Þannig að við erum að segja, hey, þú settir upp Bethjón, hann er með skírteini frá sem er sænað hérna við Verizon eða einhverjum af fleiri svona K-um og þess vegna treystir vélin mín því að það sé og þetta skírteini er komið þaðan, ég get verifæðið það með því að fara í gegnum PKI dótið allt saman og þar leiðandi treysti ég þér. Og það er það sem við fáum sem með þegar við erum að nota svona HTTPS sem er þá Secure HTTP. En þá er það þannig að öll samskipti sem við eigum á milli vefþjóns og client eru dulkóðuð. Allir headerar og allt. Þannig að það er raun eina sem að fer ódulkóðið yfir er það að við störtum samskiptunum og öll samskipti eftir að þau eiga sér stað eru secure. Þannig að allt sem fer á milli er dulkóðuð. Þannig að og HTTPS byggir þá þessu trausti sem við fáum frá þessu skilríki. Og þá í raun er bara, það er að stabilisa þarna í byrjun með Diffie-Hellman algoritmanum og svo fá browser og client sameiginlegan symmetric lykil sem er þá þannig að ég get sendt eitthvað, þú ert með og clientinu með lykilinn til þess að afdulkóða því og svo framvegis. Og þetta er í raun bara svona grunnur að öryggi á internetinu eða vefnum, þarf að segja. Þannig að þegar að þetta er svolítið mikilvægt að maður viti svona hvernig þetta öryggi byggir á því að þetta er svolítið falskt öryggi. Þetta er svolítið svona, já, svolítið bla. Af því að það eru þessi Certificate Authority hérna sem er í grunninn þeir aðilar sem að eiga og koma sér einhvern veginn inn í vélarnar og símana og allt þetta. Og þetta er sem sagt bara aðilar sem að fengi í gegnum eitthvað leyfi til þess að gefa út þessi skilríki. Og þeim er síðan dreift út hérna, til browservendora og í raun bara stýrikerfisframleiðenda. Og síðan koma þeir með browsernum, þannig að þegar ég er hér einhver notandi við tölvu með Vavra, þá er ég með í raun root certificate frá þessu K-i sem að segja til hey, þetta hérna skilríki er að koma frá einhverjum aðila sem er treyst. Og svo erum við að fara að gera einhverja beiðni á einhvern vef. Þannig að við sendum hérna request á vefinn. Þessi vefur hefur sérst einhvern veginn farið til svona authority og sagt hérna hæ, ég er vefur, ég ætla að kaupa svona skilríki og vera öruggur vefur og þá fær það sá vefur sérst svona skilríki sem er búið að undirrita með þessu skilríki hér sem er í grunninn, sem er búið að dreifa hér. Þannig að þegar ég síðan gerir þessa hérna þessa fyrirspurn,
þá fæ ég hérna skilríkið frá vefþjónunum og það sent með og ég sem client skil hérna athuga þetta hér certificate sem að þetta þessi vefþjónur að láta mig fá hann það runnið út frá einhverum eða runnið undan rifjum einhvers af þessum certificate sem ég treysti ef að svo allt í góðu við fáum svona grænan lykil upp í hotninu á vafrunum okkar og hérna buss, ekki verið að rítra þetta beint yfir á HTTPS wow, það ekki einu svona það mjög lýðlegt roof.vis ok, mjög lýðlegt það greinlega taka skurki þessu að kenna þessum sem reka þetta að þetta ekki málið wow, hvað þetta illa setja ok vísir.vis ekki HTTPS default ok áhugavert þannig að ég gerði ráð fyrir því að hvi.is var bara mjög solid dæmi mbl.is ok, núna kem ég hérna inn en það eitthvað á netvorkinu af því að núna kemur upp ég ekki, þú veist þetta ekki örugt af því að ég fæ ekki hérna grænleikir connection is private but someone on the network might be able to change the look of the page sem því að það eru af því að ég að fara ekki HÍ hérna netið hvort það sé einhverstað að verða eiga við samskiptin sem að eru mín á milli mín og þessa vefþjóns sem að er ekki gott af því að segjum að ég væri að fara ok auglust, fara á bankana þeir eru með þetta solid hérna sjáum við hérna Íslandsbanki og hérna uppi grænleikill og og your connection to this site is private sem því það að öll samskipti mín við þennan vef eru í raun venduð af skilríkjum af þú veist það dulkóðun hann í gangi hérna milli þannig að það getur engin sem eru sama wifi verið að sniffa þessa traffík og verið að sjá hérna hey já, Óli að fara að loka sinni í netbankana það eru raun að því að ef það eru það ekki þá mjög auðvelt að sko gera mjög kjánlega hluti eins og gerði þetta að háskólatorki fyrir nokkrum árum þegar voru ekki byrjuð skólum þá var hérna kom út forrið sem heitir Fireship sem var þannig að það þú varst með vél á Wi-Fi networki kveiktir á því, þá fór að sniffa í raun alla opna traffic og við Facebook og svo fann það í raun, hey, þú varst að opna hérna tengingu við Facebook, hey, hérna session ID þitt hjá Facebook, svo fyrstu bara svona lista af öllum nöfnunum og gast bara svona ég ætla að vera þessi, ég ætla að vera þessi af því að þá var ekki einhvern örug samskipti á milli Facebook og clientsins og eftir það þá einhvern fór Facebook að vera alltaf með default HTTPS af því að þá getur þetta ekki, þá sérðu bara einhver dulkóða sitt sem fyrir á milli og engin veit neitt hvað í gangi en það einhvern það sem að þessi certificate gera að við eigum þá í örugum samskiptum og í dag ættu allir við að gera HTTPS líka HÍ.is og MBL.is og allt þessi við erum hérna af því að kostnaði við skilríki orðið mjög lítill af því að líka það út af því að þetta eru bara markaður og þessi certificate of 30 eru bara fleiri og fleiri og það eru að fá ókjöpi skilríki í gegnum þetta hérna verkefni sem heitir Let's Encrypt sem eru samstagsverkni allra browservendura það að bara allir vefur ná að vera örugur það bara 99% allir veftur að við gætt að vera örug og hér þetta fara þessu rödd og fá bara ókjöpi skilríki til þess að hérna setja upp á vefnum sínum og já og svo svona í ganni þá hérna hef ég opnað hérna í á vélinni minni þá ég system root þá þetta satt bara keychain heldur utan lykilorði mín og allt öryggi á minni vél en þetta eru sem sagt svona certificate services, þetta eru root certificate authority sem að ég treysti, en ég hef aldrei sagt að ég treysti þeim, ég treysti þeim bara þegar Apple installaði þeim á vélinni minni. Þannig að hérna sjáum við fullt af bara einhverjum skilríkjum sem einhverju aðilar hafa borga pening og fengi að komast inn í vélina mína og vélina ykkar og síman ykkar og allt þetta. Af því að
svo kemur alltaf regla fyrir að einhverjum sem certificate authority eru bara spilt eða með lélega öryggi og einhver kemst þar inn og kannski frægasta dæmi núna nýlega þegar að hérna vírusinn hvað heit hann sem hann notaði til að skemma í Íran hérna kæli í kjarnorkuverunum þeirra Stuxnet ja þá höfðu við komist yfir og hérna skilríki hjá bara einhver svona kai nota það til að sæna vírusinn þannig að hann fór í raun óhindrað inn á þessar vélar að þau hafa bara eitthvað hey ég treysti þessu og þannig var þetta innstilað að dreifa þessu þannig að þetta áhugavert svona öryggispælingar en svo búið að útfara svona auka hettara sem geta aukið öryggi þannig að ef þið farið einhvern tímann að hérna setja upp vefi einhverju svona ábyrgð þá skoðu þið þetta að þið setja upp hérna látið neyðið hérna þannig að vefurinn sé aðeins aðgengilegur um HTTPS og setja svona alls konar dót og skoði þannig að þetta er svona ábyrgð hlutverk en já þannig að þetta var svona restin af þessu sem ég var með frá því á hérna föstudaginn þannig að þar með líkur formlegri yfirferð á efni